Lai Siangtho simna bel khat nei masa ning. Isaiah 60, a lian 6na sungah, amah in ka muk hong bia, en in, hih in na muk sukha zo hi. Na mawhna beita a, na khialhna kimaisak zo hi, hong ci hi. Tua ciangin kua sawl dinga, kei a dingin kua pai ding ahi hiam? Topa in cihna aw ka za hi. Tua ciangin ken hih lai-ah kei om ing, kei hong sawl in ka ci hi. Tua khit takte Rom, a siangtho bu paten nen nop vua leh Rom a lian 10, a neu 10na, a neu 10na val deuh panin, ahi zongin a up loh pau tungah kua in thu ngen thei ding ahi hiam? Ama thu za ngei kei leh kua in um thei ding ahi hiam? Ama thu kigen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? A gen dingin kisawl kei leh kua in a thu gen thei ding ahi hiam? Tua ahih manin Lai Siangtho sungah lungdamna thu hong hilh dingin a hong pai mite hangin kinuam mahmah hi, ci-in kigelh hi. Ahi zongin Isaiah in, Topa aw, ka thugente uh kua in um ahi hiam, a cih mah bangin lungdamna thu a za mi khempeuh in um kim lo uh hi. Tua ahih ciangin zakna panin upna hong piang thei a, Khrist thu up nading pen hilhna pan piang thei pan hi. Simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Den ciangin ah hih a Lai Siangtho zong i puah zawh le puah nin, sim beh a kul le sim behbeh nin ah, dek a cih dan mah in ah, tua ciangin ah, thu tampi tak kigen khin ka mai-ah, la tampi tak kisa khin. Tua ciang, i nuntakpih ding zong tampi tak kisa khin. Hi, ahi zongin ah, den a thugen ding kiseh mah bangin ah, siapa in ah, bangbang hi leh hun dong zang ding hi a cih takteh, kei zong lungdam peuhmah, lungdam peuhmah in ah, ka kigin, cih tang kiging mai. Ka kigin masak pen gospel nei, lem lo, gingging mai in ah, hong leng pak lo maw. Ahi hang tunu in bel siapate inn pan bel kiginsa hon khat bel a kisungkhiasa suak in, i sungah a gik mahmah teng bel paikhia khin maw. Bangci dia kihopsawn nop teng paikhia khin zaw deuh sa in. Ahi zongin ah tunin Topa in a thakin ah, gen nop thu tampi tak om a, ahi zong thulu din kong tel in bang hiam cih leh Khristian nuntakna ci ding a, i naupangte in ah zani khua gengen dan in ah Christmas ding hi ta, vuk lak kei lo, kilawm nai kei sa ve ci ci ei ve. Tua ciang tuni ciang dong den a Cinpi lasak cih sim loh pen ei zong, tua leh church choir cih sim loh pen Christmas gimnam nai het lo ei ve. Ahi zongin ah Jesu pen i lungtang tungah suak nuam in ah, a suak khinsate tungah zong a thak a mate hong kithuak, hong thak suaksak kik nuam ahih manin ah, tunin Jesu pen a suah hun tung lua ta in ah, tua manin ah nang sungah zong hong suah nop leh mun na pia in cih zong maw, masa na sak nuam ing, theisak nuam ing, thungetna nei masa ni. Halleluiah, hong it Topa Pasian, ka lungdam hi. Tulaitakin Topa na tatkhiatsa na mi siangthote mai-ah khat le khat kihanthawn dingin kiginkholhnate le Topa Pasian Kha Siangtho in nong telsak nop thute kei a kipan na tano khat ciat tungah nong hilh ding na hih manin ka Topa Jesu min siangtho suan nang samin thu kong ngen hi, kong biak Topa Pasian aw. Amen. Jesu suahna thu Lai Siangtho sung et tak ciangin ah, a masa in ah Matthai, Matthai Lai Siangtho in na gen a, a nihna Marka Lai Siangtho in pen gen lo sia hi ve. Matthai in gen, Marka in gen lo. Marka in a gen pen Jesu tui kiphumna le zetnate gen in. Luka Lai Siangtho leuleu ciang pen Luka in ah Jesu suahna a gen ma Elizabeth gaina gen masa hi ve. Bang hanga Luka in ah Elizabeth gai in ah a gai zawh kha 6 ciang cih tawh pan masa in, tua khit takteh gaina thu paisuk in Jesu Mary in a gaina gen hiam cih leh, tanglai kamsangte in ah a genkholh uh, Jesu a pian ma kum 700 lai pek a na genkholh uh thu pen in ah, ama mai-ah kongzingte kisat mai ding mate, suanglakte kisuzan ding, tua ciang lam hoih lohnate pen lam hoih a kisial ding hi ci-in ah, kamsangte in a na gen masak mah bangin ah, ama mai-ah a pai ding Johan i pian nading pen a pianna nu Mary ahih manin ah, tua thu pen Luka in ah a na gelh masa hi kha ding a tam maw ci-in ah ngaihsun ing. Tua tak ciangin ah, Matthai in gen le a gen leuleu kik ciangin ah mipilte in hawh hi cih gen ahi ve. Tuucingte le Columbus te hawhna pen gen lo ahi ve. Tua ciangin ah Luka in gen leuleu takteh tuucingte hawhna, tuucingte kiang vantungmi kilangin, tua ciang tuucingte in ah Jesu suahna va en hi ci-in ah tua pen Lai Siangtho sungah kimu hi. A gelh dan zia a tuamtuak hi napi in ah a gen nop uh pen Jesu hi. Tua takteh hih Jesu hong piankhiat nadingin ah a kizang Mary, a kikawm Mary pen, den a i Nu Vung gen mah banga Joseph adinga kidongsa a siangtho, nungak siangtho hi-in, ahi zongin ah kumpi ding hi, Kings of the King mete, Judah mite i kumpi ding hi, Messiah hong pai ding hi a cih pen uh hong pai taktak hi ci-in ah a san theih loh nadingin ah Jesu pen kiphatsakna, kiletsakna lim pua loin khuata penpen Nazareth khua hong suak mawk ahi ve. Amau Nazareth khua limlim pen bangmah a muh lo uh ahi ve. Ko inn lam khawng bangah pen Tanzangte cih dan khawng, Mualnuam cih dan khawng pen bangci dih a bawm puak khua thei se ahi ve maw. A set bing hawl nangawn a kithei ahi ve. Ka cihnopna ei a kikhuapisak hi lo. Kawl bang va pai in ah nang lukhu khawng ta lo, kua lukhu khawng va khu leng pen hih pen tua khuate hi ci-a amau zong khen theih dan a maw. Zangkang bang pai suk leng e, Kawlpau i, Kawlpi khawng, Panglong ciangciang khawng kisiamsak mahmah pen Zangkang pai suk leng amau zang lo ahih cianga. Mate, USA zong tua dan mah hi e, tan 10 tung khat i sa bangin e, paupau hang tel thei mahmah kei uh. I Mangpau a thei lo i zaw, amau Mangpau na siam lo hiam thei khang in maw. Thu dong, thu kidong lua kisa in ah, ei dot nop pen hong dawn ma, hong dawnna khawng en bang leh theih lo hi lai ve. Dong zezen in hong dawn kikna bang en bang leh theih lo hi lai maw. Tua hi cianga thu nei, a kithusim vet lohna khua Jesu suak a. Ahi zongin ah Johan a lian 3 a neu 16na ah i muh tak ciangin ah kithusim lo mipa pen in a sep pen nak liat mahmah hi ve. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa um mi khempeuh si nawn lo in hih tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dong hong itna hong lak hi ci. Halleluiah. Hong suah ziate en leng kumpi ding hi, milian ding hi, Judah mite a dingin ah gumpa ding hi ci-in ah lamen napi uh in ah, ahi zongin ah a taktak ciangin ah hong suak, hong suah taktak teh upmawh lohna pen, simmawhna pen khua hong suak in, na lamdang a bawl takte zong amah a um lo penpente i muntek teh na lamdang bawl masa penpen ahi ve. Tua pen a na lamdang bawl masak pen tui lenggah tui suaksak hi a Jesu in. Tua lenggah tui pen tui a suaksakna mun pen Kana khua hi in ah, Kana khua ten pen Nazareth khua limlim pen thu bangmah muh loh i citciat se lai hi. Tua takte hong suak phet takte mi tampi takte in ah Messiah hong suak ding hi ci-in ah a lamet mahmah laitak uh hi napi in ah, inn sung le mun nuamte ah hong suak kha lo in ah bawng ankuang sungah hong suak mawk ahih takteh, mipilte in aksi zui in thei lo hi leh, tuucingte in ah vantungmi tungtawnin za lo hi kha leh, koi tengah pai ding hiam maw cih i ngaihsutsak ciangin ah, Jesu pen hong suahna pen a kithei lo dektak ci ni hong tung hi ve. Mipilte pil lua in aksi et takteh, hih aksi in a lamdang piang ding hi ci, Jesu hong piang ding hi cih den tel lo. Amau zong a lamdang piang ding hi ci, Jesu hong piang ding hi ci a tel takpi hi leh, Herod kiang zong bang lo kha ding hi ve. Va bang in, hih dan thu ka thei uh hi ci a va puak ahi ve. A va puak takteh nong ceu ciang bang un ci. Tuucingte kiang zong vantungmi na pai lo in ah, vantungmite in na gen lo hi leh, tuucingte in pen amau tuu ciang tawh mate nuam a sa mahmah, a lung a kim mahmah, tuunawi ne ding, tuute lo nona mun tuam tawh paipih ding, a sawm gige, tua ciang bek tawh a lungkimte hi in ah, ahi zong hih leitung mi khempeuh a tankhia ding pa, gum ding pa, hong gumkhia ding pa pen hih tengah hong suak ding hi, ahih teh koi lai munah suak ding hi cih pen kamsangte in ah genna tam veipi tak nei napi in ah, a hun a tun taktak teh a kithei lo dektak a simtham a suak, suak mawk hi. Tua mipilte pen in Herod a va gen tak uh teh Herod kiang pan kihil kik nawn loin vantung mi in ah kileh un. La kihil kik nawn kei a cih tak teh kileh in, Herod in tua thu tawh a kan tak ciang a bang hong piang lai hiam cih leh thahlup. Amau ciah kik leh tua thupiang kikal pen kum 2 nuaisiah thatlum leng kituak mahmah inteh ci-in ah tua ngaihsutna tawh kawh that naupang khempeuh thatlum mawk ahi ve. Hih tengah ngaihsutsak leng ei hong gum dingpa hong suak, ei tanga a si dingpa hong suah laitakin ah thahlup hun hi mawk ahi ve. Haksatna lomtang a hong suak. Tua ciangin ah nopsak lohna hun penpen bawng an nekna kuang sung hong suak. Bawng an nekna bel inn lam bel thei khin hangin zong namsia phiphu peuhmah mah dai, an piakna tua tuk lam bang hi leh buancim lak hin. Mai, zing ciangin ah ak an nekna kikuan dih mawk ahih ciang. Ak an nekna zong namsiat tuak ve. Kuancilte din maw, pakah bel ni thum khawng awk awk ci sap in ah. Ka cihnopna a tua a namtui lo lakah Jesu hong suak ahih manin ah maw, a tatkhiat ding mite a din zong hong sitai pian le zong kilawm e mi pen. A sitai pha lo ap thelthal khawng pen hih pen tawta mel bel kici pahpah pian e maw. Tua tak cianga Jesu pen i up ding, i muan ding ahih theih nadingin ah tuni-in ah i lungsim i khensat ding bek hi a, a suah nading mun hi ta leh, amah i omzia ding hi ta leh, kitun ding, tua dan na om ding, va pai unla puan tawh na kitun ding hi, ahi zongin ah tampi tak kigen ding. Tua a kitun zia ding, ahih zia ding khempeuh vantung mite in ah a na gen. Mipilte pen aksi in a na hilh, amau i theihna tawh kizui a. Ahi a tua aksi a hilhna pen mipilte tung hilh kei henla, tuucingte tung aksi kihilh leh, tuucingte in, aw, ei bang nidang bang leh, aw, ni sum ei, kumpite si vak ei peuh ci mawkmawk mate. Ni sum na thei na uh a. Sunday school naupangte in a theih loh kammal tam mahmah hi ve. Lai Siangtho bang simpih leng a theih loh kammal tam in, a Lai Siangtho mal nangawn dictionary dan a i pian kul om ahi ve. Tua hi cianga ni sum cih bang pen na theih kei uh leh ni pen a bema kihuai maw. A bema kihi. Tua ni sum pen hi leh mi si vak peuh ci maw. Kumpite si vak, ulian khat peuh si inteh ci, neu lai banga tua dan kituat hi. Tua hi cianga amau a dingin ah, tuucingte a dingin ah Jesu a suahna pen aksi tawh kilang hi leh amau a dingin haksa tampi, haksatna lianpi piang ding. Ai amau a dingin haksa vet lo, vantung mi in ah la na saksukpih in, gumpa hong suak zo hi ci. Mate, Messiah hong suak zo hi ci-in ah kum na gen tak ciangin ah a kitun zia ding khempeuh Lai Siangtho tungtawn kimu thei hi. Tua hong suak Jesu pen hong khangcing in ah, ka gen nop pen Khristian nuntakna a gen nuam ka hih manin ah hih Jesu suahna pen tua ni nga ni, ni li ni nitak le ni nga ni sun ciangin ah siapan a cingtak hong gen ding ciangin ah tua ciang ci ni. Mate, hong suahna. Ai tu-in ah i lungsim sungah Jesu pen hong suak takpi ding hiam? Ahih kei leh bawng an nekna kuang sung mah a suak lai zaw ding hiam? Ahih kei leh tanglai in ah, AD kum 1 lai in ah Jesu a suak hi zaw ding hiam cih pen ei le in i tel ding thupi maw, khatna. Ka tahipa khat in ah thu hong dong in ah, Jesu kum bangzah pha hong ci ve. Dawng thei pak lo. Man Jesu kum hong dong ahih ciangin. Tua leh aman 47 hong ci, man dawng kik. Bang hang maw ka cih leh, kei kum 47 kha pha ci. Nang Jesu sang lopi hang kum 47 pha, Jesu nei nai lo na nang Jesu kici thei lo. Ko Jesu ka neih khin tenah ka pianthak ni uh pana kipan pen Jesu mi, Pasian mi, Pasian ta kici ka ciang, ko pen a piangthaksate tung pekah hih kici thei hi, nang tawh kisai lo hi ci ka hi. Tua dan mah Malaysia te zong Assalamualaikum a cih uh pen uh va ci leng zadah pek mai ve. No Islam ngei lo khong, no tawh kisai kei ci e maw. In a kisai lo thu vive. Tua ka cihnopna, tua Jesu a um lote nangawn in zong Jesu pen kei kum zahzah pha hi, Jesu pen kei pian dandan piang hi ci a, a zong Khristian a kici ei teng khempeuh in ah i itna, i sepna, i bawlna, i kalsuanna khempeuh ah Jesu kum bangzah phasak i hiam mate? Kum 2015 pha zaw hiam? Ahih kei leh ei sungah nung nipi ni hi pan hiam? Ahih kei leh tu zingsang hoi pan hiam? Ahih kei leh laitak laitaka hong kilawng vat in tua khawng a hi pat hiam cih zong mate. Tua pen i telsiam ni thupi hi. Isaiah dena Lai Siangtho i simna pen tunung in ah khem lai in ah Dimbawi in ah teci a panna hi in ah thupi sa lua ka hi ve. Bang hang thupi sa lua ka hiam cih leh, Isaiah in vantungmi a muh pen kituam sitset, Pasian zahtak talua kisa kituam siset Pasian zong a en ngam vet lo vantungmi in. Pasian hih zah vantungmi in zakta mahmah in ah siangtho, siangtho, siangtho hi ci-a khatvei bek zong cih ngam lo. Thumvei mang lo ngekngek a siangtho a sak Pasian pen en zakta lo kha in ah, i ut le i ut teng gen, i ut deih le deih teng zang. Dena lunpi cih dan ei le ei ki-excuse pahpah mate. Sorry peuhmah ei ci-in ah tua khatvei Lai Siangtho sang kah khat lawmte khat muang peuhmah ka hi ve, bite ci zo ahih ciangin. Tua leh Malaysia nasem khawm, nasepna kinai pai nitak a, a niangtui, teo ai hong dawnpih den ahi ve. Kei beh en phot. A zing ciangah kei beh amah muang lele, Lai Siangtho sang zo ahih ciang ci-in ah amah a siam disa lele. Ka cihnopna, aman bel a gen ciangah sang kah lai hong hihih dan ahi ve, phamawh sa khol lo dan. Ciang ken zong ka san leh suai pah ziau ahi maw. Inn lam pana pen a duh pipi a kidek ih ciangah, a duh lo a kidek ih lo, a duh pipi a kidek e. Da Paul in ah pumpi kisek a kisinna mate. Tua pen a na zang in ah. Tua ciangah duh mahmah lua kisa, za bang ka kidek tung lai bang pen ka gei-a tep om leh ka cilphul in valh tangial kai ve. Ka cil valh zen e, sa a tua mehlim khawng za leng, mi inn khawng pai leh gilkial pet leh cilphul thei ven maw. Valh thei zel hi ve tua dan a. Zagim ka zak ciang ka cilphul lua valh ngeungau e. In a yang i ci le sa i ukna bel tua bel hong zo nawn kei in ah. Tua pen siang khin ing. Tua cih, dena ka cih tua. Vantung mite in tua za a zahtak sinsen Pasian pen ken zakta lo ci ve. Dena teci panna pen ken zakta lo in ah. Ken tua a ka muh theih loh siangtho, siangtho, siangtho hi ci-a vanglian Pasian pen zakta lo in. Siapa zakta zaw ci ve. A sahdah muam, a kunpawng muam, a khaini muam sim pen Pasian i theih phamawh sa lo in ah, i siapa theih dih lau zaw ci. Tua pen kisik lua kap ziahziah, kap ziahziah ve. Ken Pasian sanga, Pasian pen thupi, siapa zong thupi lo cih nai lo maw. Pasian pen thupi in Pasian mai-ah sel lo in siapa mai-ah sel zaw ing ci ve. Tua ciangah hong gen tak ciang hong hilh lo ciang e. Siapa pen in zong hong mu kei leh tuhun Khristian pawlkhat a tamzaw, pawlkhat bek a tamzaw khualzin theite bang Kaliu a khen khit ciangah a et thei ciah pawlpi mite mu lo ahih ciangah tawm pan suk ci ve. Manli a tun suk ciangah en leuleu a pawlpi mi dang om nawn lo ahih ciangah a val tawh lakhawm. Zangkong khawng tung leng bel tanau cih bang om nawn lo ven mate. Zangkong ah Cincinte inn tunna cih loh buang kuamah inn dangah mel theih dang om hi kei ven. Palangte na siapate na tun cih loh bang kim a pam a khuapih lam dang lam lo. I pawlpi mi dang lam lo maw. Tua ahih ciangah a tua bang i muh theih mite zahtak bawl zaw in ah i muh theih loh Pasian pen zakta lo. Ahi a Pasian itna bilbel a pen ei mite pen Pasian it cih taka it hi ve. A mi bel ki-it khol lo hi kei leng. Pasian mite pen it khol lo in ma bel tua ci baw ci susup den in ah. Ahi zongin ah a mi pen ki-it lo napi, ki-it lo napi in Pasian pen it cih taka it. Tunung in ah Sia Mual gen khat. Bang, no nupa bel Pasian pen it cih taka it in ah muang kei ve aw te hong ci ve. Koi ci dan maw Sia muan le muan lo, muang peuhmah ve hong huh pai ve na mah. Tuni ciang dong, hih ciang tun theih nading a amah hong vaihawmsak hi ve. No i lungsim bek tawh ngaihsunsun in ah Pasian pen muang zo nai kei uh te ci. Zong ngaihsut kikkik ciang nasem kei le a kipuk ci dih sa ngei in. Siapa hong pai dih cia si dektak lianga, pek lianga na kisem lawm nu bang nasep nih tak sem in ah. Kilamdan ham vet lo, thekphal ciang tawmcik bek ngah sawnsawn lai maw. Kilamdan han na om vet lo. In Pasian in pen hih ciang hong tun khin ahih takte bel tavuan la buang in te cih bel i muan ding pen bel a deih Pasian hi. Tua ahih manin ah gupkhiatna thu, dena Jesu hong suahna thu ahi zong, gupkhiatna thu ahi zongin ah Pasian in mi kim i san ding deih ahi ve. Muanna, amah i muanna, ama thu sungah zungthuk khakna, amah upna sungah picinna i ngah theih nadingin ah Pasian in pen amah muan ding kisam hong sa hi. Ei cin ensak leng Thuciam Lui lamah en kik leng, David le Saul nuntakna hih ci-in kimu thei ve. Siampi laibu sungah Saul kumpipa in ah hih ding khat peuhpeuh a neih teh mi dong ahi ve. Mihingte, van kah thei nu khawng dong ahi ve. Va pai un, galdo ding ka hih manin ah van kah thei nu va dong vo, ci-a sawl ahi ve. Pasian pen um ahi ve, Saul in zong. Amah kumpi tokhom a tusak pen Pasian hi cih thei. Ahi hang Israel mite in tua kumpi teel uh pen a mel hoih a thalian hi mawk ahi ve, amau i kihtak Goliath a zo ding maw. Tua ciangah van kah thei nu thu dong in ah, van kah thei nu'n tua ci o, tua ci o cih leh bek galdo a kuan ngam hih tuak ahi ve. A tua in pen senpi kei ci kha zenzen le pen a na pai lo ding sen ahi ve. David nuntakna tak leuleu ciang, Thuciam Lui sungah David in siampi sem hi cihna om lo napi in, Thuciam Thak Lai Siangtho pawlkhatte en leng David in pen siampi zong sem hi ci zen e. Kamsang, sorry, kamsang zong sem hi ci. Van kah thei nu dong lo aman. Thu khat peuhpeuh ei ditak teh, Topa, pai leng ka zo ding hiam? Ka galte khut sungah ka zi khempeuh kilai man delh leng ka zo taktak ding hiam? Ahih kei leh hih hih leng ka gualzo ding hiam, ci-a Topa dong ahi ve. Halleluiah. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah zong Saul ngaihsutna, Saul i cih tak ciangin ah, hih khalam tawh kisai te a gen tak ciangin ah, dawimangpa le David cih tak ciangin ah Jesu a genna hi cih zong a la zong om hi. Ahi zongin ah i nuntakna sungah Saul mah bangin ah i lungsim sungah maw, ei le ei kimuanna, Pasian mai-ah kimuanna, teci pan ding nangawn kimuang lo. Nidang lai, den bang, den a teng bang ka ngaihsut ciang nidang lai-a biakinn lui lai khawng bang phawk dektak ing in ah. Pa Kap thu zaksak hong ding, hong ding ton dingsak mang zezen in, veng lui lai zong tua dan bel hi neknek pian e maw. In ah, teci pan ding khawng bang pen inn pan a kigingkhol ding, ciangin ah special day tak ciangin ah, teci pang nuam khawng tam ding, Thanksgiving Day bang ci kei in, kuaman Thanksgiving Day ciang lungdam ko lo leuleu. Tua lo ciang a la lungdam ko henan leuleu mate. Ka cihnopna, i hih zia mate. Ei le ei kimuanna nei lo mawk. I pa mah khat in hih, ko bang ka khua uah setbing piansai khat in phong in ah, a khot pian leh, a khang khawng kigualsuk ngeingai ahi ve. Khat in mohcaw kang in khawng pian leh, khuazang khawng mohcaw kang henan e. Cih dan, ka cih, kimuanna nei lo e. Ken hih bang sem ding ka hiam, ken hih bang hih ding ka hiam ci-a, ei le ei mahmah in ah, Topa, hih sem ding ka hiam, hih hih ding ka hiam, nong phal hiam ci-a dong lo i hi tam bel thei keng in maw. In ah tua ciah ki-apna, teci panna, ahi zongin ah ei khensatna hi. Kuaman ding ken, kuaman ding in ciang sawl lo ding mate. Ahi zong dawimangpa in ah, ding dah o, khawl o, hong cihna pen na lungsim ah i za takpi hiam? Ahih kei leh Kha Siangtho in hih in ciang sawlna pen i za takpi hiam maw? Tua pen ei le ei kisit ding hi ve. Bang hiam cih leh, Kha Siangtho hopihna pen aw nem ahi ve Pasian pen. Heh, Pasian pen lungduai, itna nei. Tuat leng, hong itna, Topa nang hong it lua teh i cih khit tak teh, hong it teh cici leng zong hong itna kitel semsem ahi maw. Tua hi ciangah tua Kha Siangtho pen in ei hong hopih ciangah puak phangphang hopih lo ahi ve. Aw nem tawh hopih ahi ve. Tua mah bangah mihing lungsim zong pen nungah kong gen khin sa pi. Lungsim zong pen satak ahi ve. Guh pah lo. Hih i guhte pen tem tawh dawt leng bel a sa bel dawt kha mah, guhte dawt khak ciang zo lo ding ahi ve. Hih sa nem hi in ah, hih sa nem tung pan ah a gingkhia zong Kha Siangtho hopihna ahi kei kha tam zong cihna huai maw. Lungsim thu zong tampi tak om ding ciah tua pen hopihna ahih leh zong Kha Siangtho aw pen bang hiam? Ahih kei leh ka lungsim aw bang hiam cih mate. Tua pen zong i kisit tel ding pen ut ding. Khristian nuntakna i in ah hong buaisak thei ahi ve. In mi bek gen sia hi keng. A tamzaw in ah hih Lai Siangtho sungah en leng limsang upna pen um mahmah hi ve. Limsang upna pen um mahmah in ah, tuna i innte bang gen pen kei bang bel a sang zo vet lo hi in ah, biakinn teng sawm le teng gen ka mu hi in ah, ci, ka inn vot kisilang paiten. Siata khia, siata khia, pai vo thu ngen ding, biakinn om ahih ciang cin thu ngen in, lungdam ko ziazia, tua khit ciangah, aw, nei zo hang ei. Lungdam ko leuleu na ci. Lungdam ko pih leuleu ci ve. Pai ta vo, siate va lei un la tua biakinn ei a ding hi ta hi. Lungdam ko khin hang ei, lei zo hang ei ci. Pai in ah, teng 10 le teng 8 pen, Sia Kham No in pen, a va pai hang ah, deposit pia nuam khol keng ka dot leh. Oh, sia na tuan pah na ua ka cih leh tuan lo ci e maw. Teng 10 le teng 8 bel pau siat lo in ah, monthly payment pen 10,000 val tung kha dei ciang a siapa zong ut khol lo in um mai. In tua ci ka cih nopna, tua limsang upnate zong maw, mihingte lungsim pan hong pai a tam zaw kha tam ci zong maw, tua ngaihsut huai sang. Tua hi ciang a, hih David mah bangin ah, Topa aw, ka sep ding bang hi hiam? Kei ka vaihawm ding bang hi hiam? Ci-in ah tua pen i kan ding leh, tua ciangin David tungah itna a nei het lo Philistine a galte tungah a sep tak ciang zong, a tawpna dah Saul in um, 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 um in, a tawpna ciang amah zong tua Philistine te kiang va tungin Saul sih khit ciangah ciah kik pan ahi ve. A ciah kik takteh a galkap Abner in ah amah na dawn tuai, amah kiang a pai in ah, nang tawh thuciamna bawl ni, nang tawh kilemna bawl ni, na galkapte le kei hoihtakin hong vaihawm khawm inla, kilemna bawl ni ci-in a gel tak ciang zong, tua le David in ah, tua le Mikhel hong tonpih inla, Mikhel tawh vaihawm ding, tua tak ciangin ah nang tawh kilemna bawl ding ci-in ah. Ahi zongin, a sung taktak uah a galkapte Joab in ah, amah i a galkapte a na thahna hangin ah, hih Asahel maw, Asahel a cihpa, Samuel nihna lian 3na bup sungah en leng kimu in ah, tuapa pen Abner in a na thahna hangin ah kumpipa tawh kilemna bawl napi in ah, a nunung tak ciangin ah tua Abner pen Joab, David galkap pan na that kik veve hi. Na that kik in ah, tua a na thah kikna hangin ah, Abner i galkap mang hihna pen na bei maw in, Joab in ah tua amau i thahna hang pen a phu na lakna hi in. Ka cihnopna hih sungah zong David i pen in thu siang napi in, a galkappa i ngaihsutna pen amah zong phu la mah na hi veve maw. Tua hi ciangah Goliath a thatpa, Philistine te khia a bupa hi napi in ah, a nuntakna tawntungah Pasian in ka it pen hi, kei ka maipha mu pen hi, kei adingin a sem pen hi, ci-in ah a na tuat galkappa ahih manin ah zong, mi hampha suak maw. In tua ciang lungdamna thu pen tu-in ah, den a i sim nihna Roma lian 10na en kik leng, Roma lian 10 a neu 14na nuai-ah en suk leng, lungdamna thu pen hong puakte i khei etlawm hi ci. Lungdamna thu pen hong puak mite bek nangawn etlawm hi lo in ah, a lungdamna thu pen koi pan hong pai hiam cih leh vantung pan hong pai, Pasian Tapa kiang pan pai hi. Halleluiah. Jesu kiang pan a tua lungdamna thu hong pai hi in, hih lungdamna a pian nang a tun hong tung ding 25 ni ciang tua lungdam pawi a bawl ding veng maw. Lungdam bawl bawl ding manin ah, tua lungdamna pen i tangko ding pen in ah Jesu hong suahna hi nawn lo in, Jesu hong sihna thu lungdam ko a bawl ding zaw hi ve. Jesu hong tatkhiatna thu lungdamna thu a va puak ding hi in, ahi zongin ah tua a puak mi om kei leh kua in Pasian thu za ding a, a sawl mi om kei leh kua pai ding hiam ci-in ah a cih mah bangin, Isaiah tungah Pasian in kei adingin kua va pai ding a, kei adingin kuan va sem ding hiam cih a dot takteh, kei a om ing, kei hong sawl in ci-in Isaiah na man mah bangin, Thuciam Thak sungah hih gupkhiatna thu i gen ding pen kua hiam cih leh, Pasian in ka mite adingin kua va pai ding a, kuan ka gupkhiatna thu va tangko ding hiam a cih masak lai-in ah, ei teng in kei va pai ning a ci hi nai lo in ah, ei teng mai in ah van pan a om December kha 25 ni a hong suak Jesu in kei va pai ning ci-a hong tuaksuk hi. Tua ahih manin ah tua Jesu in ah eite adingin hong sepsak tak ciangin ah, Calvary singlamteh tungah Johan a lian 3 a neu 16na, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama tapa khat neihsun hong piak dong hilh hi. A hong itna hong lak hi. A nuai lam en suk lai leng, Pasian tapa khat neihsun a um lo mite in ah tu le tu in hong thukhenna thuak hi ci. Tu na tawm in thukhenna thuak hi. Tua thungetna thuak pen kuate hi ding hiam cih i et tak ciang tunung in ah Siamah Luan hong pai lai-ah hong gen. Sia Pum nang in a nak zat mahmah tua kammal hi in ah. En aman counseling dan a hong paipih loin a cian a hong paipih ciang kitel lah khat phisian leng. Peter masa a lian 3-na sungah a neu 18-na ah amah va paisuk a misite kiangah gupkhiatna thu va gen hi a cih pen maw. Tua pen Topa Jesu Pasian ta mi mawh het lo, mawhna a nei het lo mipa in ah, paubanna la nei lo, mawhna na nei lo. Thuciam Lui hun sungin ah mi khat i mawhna a mai theih nadingin tuuno sisan, ganno sisan, sisan mawkmawk bek hi lo, sisan a piak ding a ganno pen a cidam, a sitbang lo, a mei hem lo, a bil hem lo, meima nei lo ci a kipan mawhna mawhsak dinga, kosak dinga a om vet lo. Tua ganno bek tawh kizang dih tak cianga, tua ganno tawh a thoih tak ciang bekin ah siampite in ah siangtho pen munah tua a va thoih theih mah banga, i Topa Jesu Kalvari singlamteh tung hong kikhai laitakin ah tua lai munah a tatkhiatna sisan in koi-ate va tan hiam cih leh, khan sunga sisate a cih pen Noah hun lai-a mi siangtho tampi tak, ei sanga siangtho zaw, a siangtho zaw tampi tak om e, tua hun lai-a. Nekna dawnna lamah siangtho zaw, thuciam zuihna lamah siangtho zaw, upna lamah siangtho zaw. Tua ciangin ah a kithu umsak mahmahte sang zaw siangtho zaw. Mi tampi tak sa siangtho zaw, tu laitaka a kikhamisak diakdiakte sang a siangtho zaw maw. Na om in ah, tuate kiangah Jesu in leitung mi khempeuh ka mawhna ka tankhia hi a cih pen, tua pen hong zang kei leh, ni tawp ni tak ciang Pasian mai, tokom kang thugenna i thuak tak cianga Pasian mai pana kei kuaman hong gen kei, ken za keng ci-a paulap zong ding ahih cianga, tua paulap a zon ding teng khempeuh Jesu in ah paulap a bei dinga, ama kudai-a paisuk in misite kiangah gupkhiatna thu a va gen hi ci. Tua tak ciang tua a gensuk tak cianga, tua lai mun pana pawlkhat in Jesu sang ahi ve. A san ta Luka Lai Siangtho sungah misite honkhat tho in ah, khan sungah mite tho in khua sungah vak hi, a cih tua i simte khua kipan, tua ni pana van ah na kah in ah tatkhiatna na sang. Tunu a khem nauten zong tel, a tel laite tel ding. A hangin ah gupkhiatna thu le kha thu pen a tamzaw in ah i mit hong humhum tawh kibang ahi ve, i bil hong humhum tawh kibang ahi ve. Tu zingsang Sunday school te lai phisak in ah, ka khuaisen pen thoh ngam lo. Bang hang hiam cih leh interclass te tukum a sin lai pen kha thu cih khawng hi in ah, ze-etna thu khawng ahi ve. Ze-etna thu cih khawng hi in ah, amau pen siang gen lian le i nauten pen ze-etna pen ei a picing zaw deuhte dan a yin ciat lo ahih cianga tel diak sa in lamen kai ve. Tua ciang kei hong dong ngam lo in ah, bang cih ka hiam cih leh a phi dih tawh, a mi khuan dih tawh i dan a pua hi mai. Tua leh vua in ah etpih, tua pen sin ngei kei hang ci lian. Sin ngei lo e ci, ca le se en. Ca khat pai leuleu, tua pen sin ngei kei ve ngaw ci zel ahi ve. A sumpi bang man a nuinui maw. Sin ngei lo ci den kei. Amah gupkhiatna thu pen Jesu sep hi in, Calvary singlamteh tungah a zawh hi in, i teltel thu hi napi in ah, a hiang peng bah pai ve. Inn sung khawngah i paten thu hong hilh ciangah, i vak khit ciangah hong ciah pai uh maw cin, i tunna khawng i tun ciangah phawk nawn lo zel mate. A ka pan ci mah hi ven ci. In tua dan mah a hilhsuk, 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 kigengen, kigengen in khatvei zo. Ca khatvei hilh leuleu in zo. Tua ca mi khuan tho in ah, mi khuan tho leh mi khuan leh thuak. A phi uh ciangah, a mi khuan pai sungah zo lua. Phi pahpah lo. A mi khuan man ngit ciang phi ta uh ka cih leh khat zong thei nawn lo leuleu. Khristian te pen tua dan hi ve, Khristian nuntakna maw. Sia San tu in a gengen. Khat dong leng lah, cin thei tawh kibang ci. Thei lo ci leng lah, kitheihsak mahmah ci ve. A theih loh mahmah nei lo tawh kibangin dong taktak leng lah thei lo hi se ve. Mi khawng pen thu khen zauhzauh se in ah, tuate khawng piangthak taktak mai dia peuh kicici he maw ei. Kha a gupkhiatna sang taktak mai dia ci. Gupkhiatna pen a sang lo kuamah om kei. A um nuam lote a dingin ah zong gupkhiatna pen tuni dong om lai hi. Amen. Tu laitak dong gupkhiatna om lai in ah, gupkhiatna pen sang lo, hih pa piangthak lo, hih pan gupna ngah lo i cih ding pen leitungah ei thukhen dih lo hi ve. Tuate i gupkhiatna ngah le ngah loh pen a khen ding pen Pasian in hun a khenna sungah i et takteh hun masa lai-in ah mite adingin ah gupkhiatna ngah theih nang, tatkhiatna ngah theih nang ah tuuno sisan, tuu sisan, gan sisan kizang. Ahi zongin ah hun nihna hong tun takteh Tapa Jesu kizang. Hun thumna hong tun takteh Jesu om nawn, Jesu i sep khit teng a mei takteh hehpihna hun ah Kha Siangtho in sem in ah, tua pen a hun a hun a kikhen hi. Hun masa ten ah thuciam a zuih kei leh, Pasian thu a man kei leh suang tawh den lup hi. Hun nihna ten ah Pa thu a man kei leh suang tawh den lup hi. Hun thumna ten ah Pasian thu i man kei a, Pasian deihna i zuih kei leh hell khuk a den lup hi ziau ei maw. Nam thum ta pai a kikhitna nam thum in. Ahi zong hun, hih hun, i hun sungah, hun nunung hun sungah bang hamphatna ngah i hiam cih leh, hehpihna hun hi lingleng in, tua lai munah thaman i san loh ding hangin ah tua hehpihna i up leh, tua hehpihna a ci Jesu i up leh, tua hehpihna a kici Jesu i san leh, tua hehpihna a kici mawhna tanga a si Jesu, tuuno si tanga a kigo Jesu pen kei a ding hi i cih leh, tua pen in ah gupkhiatna hong pia hi. Halleluiah. Upna hi in ah sepna hi lo ei ve. Sep en pen i sepsa hi ve. Gupkhiatna san ding khawng pen i mit khawng amsa i vat ding in ah, ahih kei leh i dip khawng vat dakdak ding in ah, ahih kei leh i a tukim lai khawng tuk ding in ah, ahi zong ahih kei leh khatpeuh in ah i bil khawng pan ah thu hong etsak ding in ah, tua leh gupkhiatna kisang ding kisa hi. Gupkhiatna pen kuaman sepsak thei lo in ah Jesu pen sepsak thei hi. Halleluiah. Tua hi ciangah gupkhiatna pen a sang thei lo te a ding in ah pen hih pen haksa hi lo in ah ei sep om lo hi cih pen khatna tel nuam, telsak nuam ing. Tunung in ah naute khat leuleu neu mahmah in ah i sih tak ciangin ah i kha vantung gam tung ding gupna na san loh haw hi ci. Ya, khaibuaite tawh gen pipi, gen pipi, tel thei vet lo ahi ve. Den ca ka dotdot leh aman i kha i neih lam thei lo hi mawk. Mihingte kha i neih lam na thei lo ahi ciangah vantung gam a tung ding pen amah kisa in tun ngap lo. Nang vantung gam tun ngapna na tung sawmna ci, tun sawm tung zo kei ning ci, bang hang cin ka nu le ka pa thu mang lo ci a maw. Bang ci a ci, nute na hong sawl pai nuam lo ci a. Nute na sawl a pai nuam lo pen hell khuk tawh kisai vet lo e maw. Van le hell pen i kha a tung ding hi in ah, i taksa leltak pen hih pen ya muat ding in ah phumsuk ding maw. Pasian in bia tate thu ngilh ahi maw. A masa pen aw nem tawh i nute zan mah ei ve. A kik cianga ciangkang tawh ci dan maw. I man kei lai leh pi guk pi thum tawh hi ciang maw. Thuhilhna pen a banban ang pai ding ei ve. Pasian in ah hong sam hi kici ci ve. Pulpit tung pana pastor te le thugen ten ah Jesu nong sam hi, tunin mawhna kisik in, Pasian in i mawhna hong maisak hi cin. Za in ah mang tuan lo. Ciangah i innkuan sung haksatna tun takteh hui bang ahi tam maw cin Pasian sapna tuat thei lo. Hon khat om hi ve. Tua hi ciangah e hia te innkuan pen a tua cih a dau pai pha lo va ci pah pai ve maw. Mihing muhna le tua. Ai Pasian in pen tua dan ang ci lo. Hong it, hong sam, ama nasem ding ang sam. Kei na sem in. Leitung nate pen na sep a na lungkim lo ding hi ci lel. Ka cih nopna Pasian na i cih bang, Pasian na i sep pen degree hi lo, pastor zong hi tuan lo, khangno makai zong hi tuan lo, pawlpi upa zong hi tuan lo, a bang Pasian na sep ding. I hih theih zahzah a um lo mite khia i genna zong Pasian na sepna ka cih ciang a tampi tak Pasian na pen. Tun i biakinn bang a en ve ua siang kikkek ai ve. Zan nitakin ah a nin lai hi zong a Mate, khangno ten ah siak in hih pen Pasian na i sepna khat ahi ve. Bang hang Pasian na sem hiam cih leh Efesa Lai Siangtho a lian 6na sungah pawlpi a dingin Khrist in a nuntak, Jesu Khrist a nuntakna pia hi ci ahi ve. Tua ciangah tua pawlpi lutang in Jesu hi i cih theihna in ah hih lai mun pan zong kila thei in ah, a dang pan zong i lak theihna om hangin. Na ngai leu cin. Pawlpi pen paubanna om het lo, a siangtho mahmah in, amah Khrist kiangah a kipiak theih nadingin Pasian thu tawh tui-ah a silsiang khit ciangin, Pasian kiangah a ap theih nadingin pawlpi a dingin Khrist in a pia ahi hi. Paubanna om lo dingin Khrist in tua pawlpi pia hi cih, tua pawlpi lutang in Jesu Khazih hi i cihcih pen. Lawm laikhak sungah en leng. Lutang in ah Jesu hi, a pumpi in ah pawlpi hi. Eite in ah pawlpi khutzatte hi hang, a khutte hi hang, a khete hi hang i cihcih pen tua hi ve. Tua hi ciangah, hih tengah nin them i va siak Jesu khe a nul a kituat ding hi ve. Amen. Hih tengah pulpit vui kai a om leh zong tuate tissue khat tawh i va siak pen Jesu pangah themkhat a bang pen a siakin kituat leng Pasian nasep pen a haksa hi lo ahi ve. I pam a sem lote tawh kiteh leng kei bekbek ci dih ve maw. I pam a a ut pha lo, sem ta kei leng phamawh kei ci a cite tawh kiteh leuleu leng bel tua bel a hi thei lua maw. Tua hi tak cianga Pasian na pen sem ding, Pasian deihna zui ding, ei mahmah kipiakhia ding. Tuni pawlpi in mission nei. Mission pen sum tawh paisak hi ve. Ahi zongin Rom Lai Siangtho seh takteh kua pai ding, kuan gen ding, kuan sem ding. Sum in sem ahi ve. Sum pen bel Lai Siangtho sungah ze-etna, Khristiante pukna a lian pen sum ahi ve. Thu um taktak le thu um mite i pukna pen sum hi. Thu um mite pen sum a muh leh ze-etna hi ci pah dih tuan lo. Ahi zong tua sum in ah mite puksak bai ahi ve. Tua hi tak ciangah nidang lai-ah i gam khawngah Mangkangte kiang pana hong pai masa, huhna ngah masate bang a pute a pai ding cianga lupmuai zadang hong kawm ahi ve. Kawlpi a Pitu sizung pen Zangkong pana sisite a pai ding cianga bang kawm hiam cih leh tua kimtaih khawnga zatuite kawm ahi ve maw. Tua hi teh Pasian in ei a pai dingin hong sawl. Pasian in ei a sem dingin hong sawl. I sum bek a piangthak ding hong sawl lo. Ei mahmah a pai ding hong sawl. Tua ciang Isaiah in, Topa aw, kei tengah om ing, kei pai ning, ken va sem ning. A mangthang tanin kei va pai ning, nang a siangtho Pasian na hih teh ci ahih cianga, tua leh ei hong sawl ahih leh i pai ding hiam? Ci-in kidong leng a khawl phot dih bo. I nasepte laklawh peuhmah lai-in off day ngah keng ci dih ve. Ahi zongin ah intra-class te dong kai ve. Tuna i pawlpi in ah mission sem, sum tawh sem. Tu zawh kum 5, kum 10 tak ciangin ah ei kudai pai loh phamawh ding. Ahih kei leh i mission tua sang tang zai zaw ding, i mission fund tua sang nasia zaw ding. Zogam ah, ahih kei leh Pasian thu khat vei zong a kizak nai lohna gam ah gup tua a gen dingin ah a pai ding hi in ah, pawlpi in ah hong sawl hi leh na pai uh diam ci-a dong kai ve khat vei. No siavuan khawng suak ding, engineer khawng suak ding. Kha khat in ah, kum khat in ah na vuan ngui uh pen teng khat val ngah ding. Tua na khasum teng sang lo dingin ah, tua i mission trip, medical trip ahi zongin ah a tuamtuam pai ding, pawlpi in ah hong phal hong zawn ding. Ka lesson bo tua zong om. Ei kudai a Pasian nasep ding maw. Tua bang a sem ding hong kisawl hi leh va pai lecin na pai ngam ding uh hiam ci-a dong kai ve. Pai ngam mah ning ci a vek ua. Confirm bang pia kei ve. Khasum kei pia lo ding ci, phamawh kei ci. Khasum pia lo in ah pai ngam ding hiam cin, phamawhsak kei ung. Hong kipia kei zong phamawh lo hi. Pasian a dingin ah, mission a dingin ah cin. Ka cihnopna, hih sungah a kiphal pen i naute om khin hi. Tuni in ah a dang i nu le pate i kiphal lai hiam? Ngete. Hong kisawl hi leh i pai ding hiam? Cih pen, tua pen, dena cin pu bang phawk zezen ing. A innkuanpih nun nang pek phei lo maw cih leh temta lak kik a cih dan a maw. In, tua hi ciangah, a pek phei lo maw cih a sawl ding pen kua hiam cih leh Kha Siangtho ahi ve. Kha Siangtho in nang hiah va pek phei inla, mission trip ah va pai o cih leh i pai ding hiam? Ahih kei leh, i vante nusia phot lai a maw. Ahih kei i vante lak kik phot a, i nate khawng vui phot cih dan mate, tua dan khawng hih lai ding hiam cih pen, tua pen, kumpi nuam ing. Tua khit tak ciang nunung pen ka gen nop in ah, i Topa Jesu pen gupkhiatna pia pa hi in ah, tua gupkhiatna i ngah theih nadingin ah Kha Siangtho nasep hi a, Kha Siangtho in tua gupkhiatna lampi ah eite hong kalsuanpih. Tunung in ah zan kim lua ta, form phih dih ah Pu Khai a ut sang pai leh 11 val sat khit ciang hong tung ahih ciangah Coke te nih khawng siling kipia. Zan zingsang nai 1 dong a form phih nawn loin amah vantung a dia form phihsak. Halleluiah. Vantung a dia form phihsak in gupkhiatna genpih ka nih uh a, gupkhiatna na sang na ka cih leh, tate ve hi thei sa tui zong siapa tawh tui ka kum lai bang gen sa hi ci-in ah. Ok. Hoih lua. Tua gupkhiatna i san khit teh a kisam them khat om lai, bang hiam cih leh, a dangte hi lo in ah, Kha Siangtho baptaina kisam lai ve maw. Kha cidamna, Kha Siangtho baptaina i cih bel a baptai lam i gen ciangin ah a thu dangpi in gen ngaihsun kha ni in ah. Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho tanna ci ni. Tua na ngahna hiam cin, tua leh nong dot nop om na ka cih leh, tua voksa nekna leh bang dot nop pen Sabbath tanna hong dong ahi ve. Tuate nih thei nuam veng aw cin, tua bel kigen mah ka nih uh a. Ka cih nopna amah hong zuak hi lo ka hi ve. Ka kigen thu hong gen ve. Tua ciang tua thu kiphisian in ah, phisian khit takteh Kha Siangtho baptaina pen tuiphum khempeuh in a ngah ding hi na, tui kiphum khempeuh a ngah ding hi napi hangin ngah zo nai lo zong kiom ahi ve. Hih tengah gupkhiatna i ngah nang pen Kha Siangtho in Jesu tawh hong kimusak in, Jesu tawh i kimuh takteh kisik in i mawhna, thupiak thukham khempeuh pen, a masa Adam tunga thukham khempeuh pen a nunung Adam ahi Jesu in ah beisak khin ahih ciangin, thupiak lui-a mawhna khempeuh pen a beina i tel tak, thupiak thaka Adam in mawhna thu hong beisak takteh, Adam ahi Jesu in mawhna thu hong beisakna i tel takteh, tua munah kisikna om in, tua kisikna pen in ah gupkhiatna hong pian tawntung nuntakna hi ve. Halleluiah. Tua tawntung nuntakna i ngahna i tel khit takteh, a yang ko bel khem a bel naupangte tungah kician taka gen ka ve uh a. Ya, tena Hana tul a cite tungah maw. Bang hang kician taka gen ka hiam cih leh, Jesu sisan in ka mawhna hong tan hi, ci ziauziau hi ve. Tua leh Jesu sisan in mawhna hong tan ahih leh, a i teng panin ah thawl khat khawng lakhia hen la, Columbus te a ding ci-in ah vitsang theh suk hen la, tua tawh i mawhna mai dia, mai lo ahi ve. A sisan hi napi in ah tua a ban pana kulukut thawl dim khat lakkhiat in hong theh pei tawh i mawhna mai hi lo. Tua pen tel. A nihna ah Jesu pen kivua, kisat in, khaute tawh kisat in ah liam zihziah in tua sisan luang ahi ve. Tua pen mawhmaina in ah hi lo. Tua khit takteh Gethsemane huan ah thu ngen in, a lungkham lua in ah a khua-ul pen sisan banga luang hi ci. Tua tawh i mawhna hong sawp hia? Sawp lo. Tua teh Jesu sisan ka mawhna hong maisak hi cih pen a tel lo tampi tak om ahi ve, a maina mun. Tua tak cianga singlamteh pua in ah Calvary mual ah a singlamteh khop lua kisa tuk pheiphei ahi ve. Tua a thuk ciah a khuk liam, a khuk sisan luang, a pum liam, a pum sisan luang. Tua sisan ei hong tanna? Tan lo. Tua a luang pen in a hong tanna, a luangkhia sisan pen singlamteh tungah a kikhai khit teh, tununga ZCC zaw kong khah pen, tua Singapore te khah pen hi na. Tua ka muh ciang la lai sai lamdang sa lua e, en Jesu in ka mawhna khempeuh hong maisak hi cih mawk ziau tawh gen hi ve. Tua lai munah singlamteh tungah a kithah, a kikhai takteh, mawhna in dawt, i natna tanga dawt, i haksatna tanga kidawtsak ahi ve, vomta leng in a khut khawng dawtsak in. Tua ciang a nunung takteh finish ci-in ah, manta ci pan ahi ve. A kidona taktak pen hih migilote vuakna pen Jesu dawimangpa a dona na hi na lo in, tua migilo teng pen dawimangpa kha nih nih vanzat hi lel in, a vanzat khakte a hamsia hi lel in ah, a singlamteh khawng suahna a puasakte zong, tuate zong in ah a vanzat mah a migilo, a gilo a tangsak hi lel in, sawldana i sunga kha nih, a sunga kha nih in a sep hi lel in. Tua ciangah singlamteh tungah hong kikhai taktak teh, tua lai munah Pasian in zong en nuam lo, mawhneipa pen. Pasian in zong en nuam lo, Pasian bawlsa ni le kha in zong en nuam lo. Bangmah kim in en nuam nawn lo ahih laitaka, a vangliatna khempeuh, a hih theihna khempeuh Gethsemane huan pana a beisak khit teh, mawhneite khut sungah kipiak khit takteh, hih a khut tunga a kikilhna munte, a natna mun tektek mah dawt in ah, a liam ahi a mun tektek mah holhsuk in, tua tawh singlamteh tungah a na kido khit takteh, kha nih nasepna, dawimangpa i nasepna khempeuh a na do dikdek khit takteh, man ing, a muh man ta hi, man hi a cih pen tua khit ciang a na gen pat hi na. Tua khit takteh khim hong zing nawn lo in, a pangpi kidawt in ah, tua pangpi dawtna a lungtang a dawtsuk, hih teng pana vok khoi gawh cianga, hiah tem tawh dawt hi ve. Sorry, siktul tawh hih teng pana i dawt to, I lungtang pen niam in ah, i lungtang a mih suk ciangah kisi pan ahi ve. Tua hi ciah hih a dawt khapsuk, a lungtang a dawt lian ciangah tua a luang sisan in ah lei ah kia loin a cih tua hi ve. Tampi tak siam a gen deh. Aw lamdang hi tua sisan luang, Honpa pang pan phulkhia, vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan cih pen. Hih pana a lungtang sung pana a luangkhia sisan pen in Pasian hehna lungtang tungah sawp in, siangtho pen munah siampipa pai tanga, siangtho pen munah siampipa in ah tuuno sisan tawh pai tanga, tua Jesu i a sawp toh Pasian lungtangah a hehna pen tua lai mun pan damsak hi. Halleluiah. Tua ciah tua tel sinsen naute in ah tu-in ah gupkhiatna pen Jesu san hi. Calvary singlamteh pan Jesu in hong tankhia hi a cihna uh pen Gethsemane huan sungah hi lo. Migilote vuakna satna hi lo. Tua ciangin ah lampi dungah a puak singlamteh a gik a lelhna sisan hi lo. Dawimangpa in ah singlamteh tungah a na do, a na lelhna tung pana dawimangpa a zawhna tung pana hih teng tua pana a luangkhia sisan pen i mawhmaina ahihna. Tua pen tuan tutung lian a tel cih taka tel ni nauten. Tua hi ciangah tutungah hong khang i naupang teng pen ken lamen mahmah ka hi ve. Bang a lamen ka hiam cih leh, a vision tuamtuam zong mu ding zong phamawh sa lo. Mangmuhna tuamtuam zong a mu ta kei zong phamawh lo. A nuntakna uh a kip ding. 2013 lai-ah Siapa Ten Noi a camp bawl lai-ah zong Sia Khai No in nauteng cihcih lai-ah, tua sungah a khang hong kitel naupang teng mah tutung Nashville le Tennessee ah gospel pai tak ciangah nungak tangval hong hi ta na hi ve aw. Jesu it lua, Pasian it cih taka it bang hang, i mawhna a maina tel hi ve. Ei mawh neite tangah hong thuakna tel lua hi ciangah, tua ciangah i gospel paipaina zong min na bang ci da, na sia lua ci ni Sia Mung Tang Pak le na siangsa lua hi ve. Tua ciangah tutung takte zong nakpi taka Kha Siangtho in na sem. Mite, tua hun lai-a follow up a kibawl zo lo teng zong, a kibawl man nai lo teng zong tutung ciang Pasian ma a kakap lel. Lamdang hi ve. Tua nitak inn tungah kha kibua a kap ngeingai lai uh pen gupkhiatna thu genpih sawmin amau picnic pai kisa, ahih kei leh Sunday school kah kisa dan ahi ve. Sa nuam bel lo, Jesu na sang hiam ci. Zong kikuppih thei kei, ut kei uh. Bang bai le piang kei cin thu ngetpih. Thu ngetpih in tua ciangah, a den ciangah bang a no kisik nuam lo tak nai vo la ci. Topa hell kung tungsak kei uh ci vo ci. Topa hell kung tungsak kei uh ci. Topa ka mawhna hong maisak vo ci vo ci. Topa ka mawhna hong maisak vo ci leuleu tua ciangah lau ahi ve tua ciang. Lau pan e, tua kei le maw. Picnic pai dan khawng kituat e. A vak mawngmawng a kituat ta i ciangah. Tua le Kha Siangtho sem ci ni. In counseling zong kipia gupna sang. Tua le Malsi le Lun Sen khat vei gupkhiatna genpihpih, genpihpih. Tel thei mahmah lo, Pa Khup nong tung ve cia, nang na hihpih ci tua ci lo. Pa Khup in vei luai ciangah a nia tusak in, naute, Topa nong hi luai ve, ci muak. A nih buan a en ngek a e. Ci en ngek a. Lawmpa lah vei lua ka cih taka kap. A khai lan ama sungah sep cih taka sep. A naupangte tung sem vet lo i ciangah. Lawm pen ka cih ciang hong pulak hi lo kai maw. Hong selpho hi lo kai ka cih nopna. Na telsiam un la. A tua pen a tel thei lo hak le lai bek bua. Tua nitak pen teng pan zong thu kingen. Ina vekpi a veina kinei. In gupkhiatna thu tua sisan thu pen a tel vive ding ina lamen ing. Tua khit takteh tua sisan thu ina Jesu hong khiattat khiatna sisan in vantung gam tun banah a nihna, a sen nihna pastor ten tui hong phum ding. Tua tuiphumna pen i lak ding ahi ve. Tuiphumna i lak takteh bang hang tuiphumna la ding hiam cih leh Jesu in sawl hi ven. I pawlpi thulu sungah en leu cin Matthai lian 28, a neu 16na pan en leng, nungzui 11te zong Jesu in a gensa bangin Galilee gama mual tungah pai uh hi. Amaute in Jesu a muh uh ciangin bia uh a, ahi zongin pawlkhat in um zo taktak lo uh hi. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitung ahi a, vantung ahi zongin aana khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Tua ahih ciangin note pai unla, mi khempeuh keima nungzui mi suaksakin, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thu khempeuh a zuih nadingun na hilh un. Hun bei dongin note hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk ta un. Ci-in ah vaikhak ahi ve. Hong vaikhakna hi in Jesu hong sawlna. Jesu om lai mahmah zong Jesu, Johan in tui a phumte pen kuate phum hiam cih leh a kisikte phum ahi ve. Johan in a kisikte phum. Ahi hang Jesu in ah a nungzuite a phumsakte pen kuan phum hiam cih a sawlte pen Jesu um a mawhna kisikte Jesu in ah nungzuite phumsak ahi ve. Lai Siangtho sungah mun lian hong gen lian kei ni in ah. Den ka keih san mu vat nawn kei. Lai Siangtho sungah bang na gen hiam cih leh Johan nungzui, Johan sangin Jesu nungzuite in mi tam tui phum zaw hi ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh Jesu nungzuite i a phumte pen mawhna kisik taktakte. Ahi hang Jesu in phum lo hi maw? Jesu pen tui phum hi lo. A nungzuite Peter-te Johan-te tui phum. A Johan khit ciang Johan nih om. I khentel theih kei khak leh Johan Lai Siangtho hilh pen nungzui Johan, tuiphumpa Johan pen a tuam. Maw, tuiphumpa Johan a tuam in. Tua ciangah Jesu i phumte, Jesu nungzuite phumte pen a kisik taktakte. Ahi zongin ah, Johan i phumte pen mawhna kisik hi lo in, zu ne in ah, zu kidek vat in phum calh ci dan. Tua ciang kisik pak in ah phum vat cihte pawl, tua pen Johan phum namte ve. Tua ciangah tua tuiphumna pen i pastor ten piak ding, tuiphumna i lak ding. Bang hang tuiphumna la ding? Jesu in ka mawhna khempeuh hong maisak hi. Calvary singlamteh tungah ka mawhna tan si hi, i cih khit teh, i sih zongin vantung gam tung ding cih khamuanna i neih khit takteh tua tuiphumna i lak ding. Tuiphumna i lak khit takteh Jesu tawh sikhawm. Zia hi tengah a kuang om pah lai. Jesu tawh sikhawm, Jesu tawh kiphum khawm i hih mana amah tawh nupa bang ta. Ama sungah kiphum i hih manin ah, ama hong sawlna bangbang i hih manin ah, i thawhkik takteh Kha Siangtho i ngah theih nanga Jesu in tavuan la in, tua Kha Siangtho tawh Jesu in ei hong phum kik in ah, tua pen kha baptaina, Kha Siangtho sanna, Kha Siangtho ngahna hi in. Tua ciang Kha Siangtho i ngah tak ciang piangthak in ci leuleu in ah, pawlkhat pen inn lam, hih lam bel om lo, pawlkhat pen gospel khawng pai nuam, vak nuam in ah, i ut i nuam a pai nuam ta. I Columbus khuasung, tua khit takteh Indiana lam, tua khit takteh US gambup, tua ciang leimong dongah i sep ding mission pen tua hi ve. Tua ahih manin ah tua teng i hih loh cianga, Jerusalem khuasung pan i pat loh cianga, ma Samaria gam khawng pan i pat masak cianga tua pen kha nin lut ahi ve. Maw, valkai. Ahih manin ah tuni in ah ute naute kuamah khempeuh kipiakhia ding hi hang. Topa adingin i hun pe, i hun zong pia ding hanga, mission adingin, mission cih tak ciangin ah, kha mangthangte adingin i sum le i pai bek ahi lo, a mi mahmah zong i pai hun hong tung ding. A mi mahmah zong pai loh a phamawh hun hong tung ding. Lai Siangtho kammal in ci, kei adingin kua pai ding hiam? Kei adingin kuan sem ding hiam? A cih tak ciang hih lai-ah kei om ing, kei hong sawl in ci. Tua ciang tuni-in ah Topa kiangah, Topa, hih lai-ah kei om ing, kei hong sawl ing, i ci ngam ding hiam? Tawpna la pen om khol kei in ah, pai in sem in a cih pen maw, tapidaw i mu nawn ken cih pen hi in ah, zan ni bel khupno tawh sak in hong sa nawn kei ning in, ka sak sawm pian hi in. Bang hang cih leh tua nungah tentan piak ni a i tengah hong it zaw ning Topa cih pen ka laisai. Lungtamna nak tap khap hi ven. Leitung pilna siamna hauhnate sang hong it zaw ning a cih pen. Mihingte kipil nuam ahi ve, kihau nuam, kiminthang nuam. US tung kum 4 pha, kei bang an sai ka sep pen kum 9 ahi ve, tun Malaysia kum 5 ci leng. Minthang tuan lo, hau tuan lo. Sai khawng ah camera khawng, cawng ia khawng bel sai khawng pen lang lut in ah. Khawng lut ciangah i ta thite mahmah maitang dawk piaupiau zel le maw, ei a kangte a semte a dawk lo. Amau sai ciangah minthanna om lo. Tua ciangah minthanna pen koima sung om kei, Pasian sung bek a om. Topa sung bek a minthanna om, hauhna om, damna om, cihtheihna om. Tua pen koi pan hong piang? Calvary singlamteh tua Jesu zawhna pan hong piang hi. Zingsang thunget ciangah, zingsang kiap thungen in ah, bang suak leuleu hiam cih leh tua pen hamphatna lampi hi in ah. Bang hangin ah mite kumpi ut a hiam cih question hong lut citciat. Ei utna, kumpi utna, ut maw ut lo? Kumpi ut lo. Ok. Ut mah ni cia suak dih le cin. Kumpi ut, bang hang mite kumpi sem hiam cih leh, kumpite in ah ci, a sep nop bangbang gal gel, a gel bek hi lo in a sem hi ci. gel lo sem. Tua ahih leh Pasian a dingin ah amah kumpi in koih leng, Pasian kumpi in koih leh, kei na kumpi ka hih takteh kumpipa hi ci-in hong lo lo na hih tak uh ciang, kei kumpi in hong koih hi le uh cin, ken hong gel ding hi veng no a ci ahi ve. Tel thei na. Mite kumpi a utna pen za neih nop man, thu neih nop man, min neih nop man, na khempeuh a khut sungah a koih nop man, na khempeuh a hih nop man a kumpi a ut ahi ve. Party, ei party in a gualzawh ding deih man. Ei party i theneihna bek a om ding deih man ahi ve. Tua ahih tak ciangin ka kumpipa hi teh, ka Topa hi teh, Pasian hi teh hong cih na hih tak ciangun ah, kei pen kumpi in hong koih le uh cin, na kumpi taktakin, kei hong cihna hi no bel ci kei na, na kumpi taktakin kei hong koih le cin, ken nang a dingin gel zo lo ding veng ci a maw. Telsiam tam maw, Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih ciangin kumpi in Pasian i koih takpi hiam? Mete, kumpi lukhu hong la un ci-in a suansak in, lakhia kik zel tua pen. Tua kumpi lukhu a suang a lakhia pen Judah mite a sih ma a kumpi lukhu a khusakte nauna le zahpihna tawh khuksak bekin, a taktak a Jesu pen tuni ciang dong kumpi lukhu kuan pia nai lo. Pasian taklam ah kumpi a koih loin, thukhen a koih, sitni a koih, ei tang a thum ni a koih. Mete, Pasian zong a koih. Ni tawp ni takteh bel a hia lamah, a gal lamah kaito leng kumpi a koih ding ahi hi na. Tua a tel taktakte a dingin i hun kum 70 i nuntak pen tom lua, tom lua. Bangmah i thalawh ding, i ngah ding a them zom lo, tom lua. A nungsanga i ngah ding thamante pen a ban a ban a na kigual in. Ahi nunga teng khempeuh thaman i deih mana Khristian nuntakna ci-a a ci taktak a nungta i ve. I kam bekin kei citak, kei thuman cihcih dih lo. Hih i tawp ni tak ciangah i san ding thaman ding ahi ve. Tun Pasian thugen tampi tak thupha bek gen ahi ve. Nang thupha leitungah na deih leh na nu le na pa Kawlten zong thupha ngai lo maw, thu um loten zong. Tua danin gamta ve. Bang hang tua dan gamta tuan, thu um lo mite gamta dan gamta tuan lo napi hang. Bang hang thupha bek gen. Thupha pen leitungah a pia dawi in zong pia. Dawi in zong pia lua, na longthi, tong longthi, pai inah zateihte khia kingen. Pia. Ngen tawh pai. Thupha deih leh tua zong om. Ahi zongin Khristian ten thupha i cih pen inah hih a bei khit, i nuntakna a bei khit, i kha a dinga a bana om lai thupha hi na. A tamzaw a. Hih leitungah pen thupha sang i cih hang, teng khat a neiten zong teng nih deih inteh, teng nih deihten zong teng thum deih inteh, teng thum deihten zong teng li deih inteh, deih toto ni hang. Thupha kici thei lo tua. Tawp hun nei lo. Tua hi ciangah, i sih ciangah a tawp pan ding tua thupha i cihte pen. Tua i ngaihsutna sungah thupha mah i tuattuat khak leh i thupha ding pen hiah Pasian a dinga biakinn a pai inah sawma khat khia, mipi sumpi khia, i sumpite kha mangthang tampi tak matna thu ngen i ciangah tua i piak thunget pen hih tengah a sang ding i hih leh zong. A hiang khat leuleu Lai Siangtho sungah en kik inah kiciat ciang Lai Siangtho pen bel nih ta mai ve. Khatah ne ken ci, khatah na nek le tua ci ding. Khatah tua ci ken ci, khatah tua ci ding ci. Khun le lot, khun le lot thuai ve. A hiang Khristian i hih nak leh i mai-ah i teel ding thu nih ta mai ve. Thupha le samsiatna, tua khit ciangin ah kongkot cik le kongtan zau cia kipan teel ding vive ahih tak ciangah teel khial loh ding thupi ahi ve. I teel ding pen tel ding. Bang hiam teel ding? Tuni-in ah ZCC pawlpi kong deihsak in. Hih thupha, leitung thupha pen US tung khin a ngei puk si vet lo ding. Tua thupha a sang khin. Kawlgamah ak khat go leng innkuan a cimuanin a lang ne ngam pan a lang sitin a lang na uih sawnsawn lai maw. Pinah tua thuphate sang khin ang. Thupha bang deih lai ding hiam cih leh kha thupha. Ni tawp ni kum tul mannate a tua a bana thuphate a deih ding hi zaw inah. Ahi zongin pumpi ci le sa tawh nungta lai a cite a dinah bang om hiam cih leh i nisim nasepna i daupai ding bel tua bel kideih. Daupaina le lawhcinna pen nu le pa tungah om. Tua ahih maninah nu le pa tung zong i nget thei ding tampi tak om mate. Tua hi in bang vai ta leh i ni tawp ni a ding sau zaw ahih maninah a tom kum 70, a tom kum 50, kum 30, kum 40. Pawlkhat in bel naungek bel kileh a suak zom thei cinah. Tua a kilehte a dingin pen nak tom lua mahmah in. Hih a bana a kileh nai lo. Pasian sapna, Pasian in pen awnem tawh satsapna, a nasem ding hong sapsapna pen zaza na pian i sep lohna pen aw nem tawh hong sam ding, ciangkang tawh hong sam ding in ah, hong sapna a tawpna ciangin ah pi 6 pi 3 tawh hong sam ding in ah, tunung a khaipi tengah i koih beubau ciang bel nak nop lo hi ven. I koih beubau in ah, a pan lutsuk ziam mu lian. Tua ka muh takteh bang ka lungsim hiam cih leh, ni khat ni ciang kei zong hih lai munah om ding cih pen mu lian e. Aw, Topa lawmpa manlang zaw ei. Aman pen tam maban, a maban tam nawt thei nawn lo zah, amah kikoih masa zaw ei. Kei ni khat ni ciang amah a dan mah kikoih ding hi ci. Tel kaih ciangah i kha a dingin ah, ahih kei leh Topa mai tun takteh i ken dingin ah, Topa zia khat hong tonpih ngei ci-a i kaih lingleng theih bek ding. Tua pen, tua ding pen zong a kul ahih manin ah tua zong khatna, khat khat ah i tel ding thupi hi. Buddhimana Tabawi a cih khat. Amah a lu pen ei cia pha, a khut pen khi cia khawng pha in ah, a khe pen kepi cia khawng pha. Khawng siling pia dia paipih in ah, ka makaipa in ah nang pia in ci. Tua leh la na deih om na ci leng, Tedim labu sung a bek a lot ngah. Tua zah nang sakpih bo, ci lianlian. In gupkhiatna genpih kai ve. Hong sang pak het lo, ken mawhna bawl keng, kei mi bang a cidam hi keng. Mawhna na bawl loh hangin ah, Adam pan mawhna nei na man ci tua kigenpih pih, hong sang in ah. Kei bang vantung gam tung leng tua tonpih kha ding ka hih ciang hampha kisa kai ve. Amen. A dam lo, pum dam lo, mi dam lo, mi cing lo khat ahi hang. Jesu itna pen sang thei lai leh tuni-in ah e cidamten bang san thei loh nang om hi hiam mate. Siapa ci, vantung gam i tun tak, hell khuk na tun takteh ka siapa in hong gen lo ci kei un a cih dan a maw. Kigen hi hang, Jesu pen san ding hi. Tua ahih manin ah Pasian a dingin ah nuntakna pia ni i cihcih takteh min le za kideihna hi kei, na khempeuh deihna hi kei. I ni tawp ni tak ciang a ding a, i kha a dingin ah, i thalawh theih hun lai, i dam hun lai, i thahat hun lai, Topa in ama kiang sap ma hun lai-in ah, i hunte pia ding a, Topa dingin ah i nuntaknate khensat in Topa in malkim thupha pia ta hen.